Maqtaeq yawhuiq 13. Khoerngae nan, Yeqsur irkanr-anr nae dov-ir-awr, lanlan dzer nuir-euq mae. Aqyawf dawqpae uiqlar-euq tsawrhaq armaf myaq duidui-eu mirnae, aqyawf lawq lafkhoer nuir-ir-awr, tsawrhaq armaf lanlan dzer yawf-euq mae. Aqyawf yawjeq majeq ja ja-aer, ghawqmya jeq maeqnaeq tsovnaeq-euq mae. Siqyoeq saeq-eu tsawrhaq tiq ghaq siqyoeq saeq-ir-euq mae. Aqyawf siqyoeq saeq ngae, siqyoeq tiqpav na deuq garma-anr ga-ir-awr, aqjir nae bi ghovdzaq jir-euq mae. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, mirtsaq baq-eu khaqlo lo yar-anr ga-ir-euq mae. Mirtsaq maqnaf-eu mirnae, arjir jirdov lar-eu yawkawr mae. Aerkhawf, nanrsar khavlar-awr, arjir khoerdeuq-anr lawfdzaw ngae, tsirka maqnaf-eu mirnae, nyoeq-ir kov-ir-eu mae. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, aqgan gan yar-anr ga-ir-awr, aqgan bawduv nae bi uvtaeq-euq mae. Aerkhawf, siqyoeq tiqpav na deuq-aq, mirtsaq mirmuiq muiq gar ga-ir-awr, siqle lovle-euq mae. Tiqpav na deuq 100 bymr, tiqpav na deuq 60 bymr, tiqpav na deuq 30 bymr yale-euq mae. Naqbawr khar tsof-eu deuq narhaq-awq. Khoernar, zaqlanr deuq Yeqsur jawrgar lar-awr aer-eu, Nawr tsawrhaq armaf-anr maeqnaeq tsovnaeq ngae, aqjeq mirnae yawjeq majeq ja ja-aer maeqnaeq te? Yeqsur aer-eu, Mqtav Mirkhanq garkawv aqcawq maqghovshaw nya-eu zaftaq-eu jeq-anr ghovshaw nya-eu tsawrganr deuq nawmaf-anr biftaq ghaq-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf-anr maqbiftaq-a. Jav-eu tsawrhaq deuq bijav dzaeqlarni parbi lanqnaeq taef-a. Aerkhawf, maqjav-eu tsawrhaq deuq-anr-aq, kharjav-eu dawqtawvluf yurjir naeq taef-a. Aqyawfmaf-anr ngar maeqnaeq tsovnaeq ngae, yawjeq majeq ja ja-aer maeqnaeq tsovnaeq-eu-aq, aqyawfmaf myavnuiv tsof khawf maqmawr nya gar dur-awr, naqbawr tsof khawf maqgaq nya gar dur-eu mirnae mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar nae aertaq-euq dawq heudeuq-aq, aqyawfmaf lof-aer ghae gar aertaq-euq dawq mae. Tsawrhaq heudeuq gaqdaev-euq khawf, tiqpawf-iq maqghovshaw nya-a. Tsawrhaq heudeuq mawrdaev-euq khawf, tiqpawf-iq maqsiq duq ler-a. Nuima aqdzawq dzawq-ir jir-awr, naqbawr paf coeq coeq taq jir-awr, myavnuiv mivtaeq jir taq-euq mae. Khoerlof-aer maqngeur lawnmr-aq, myavnuiv-anr mawrler-awr, naqbawr-anr gaqler-awr, noeqsiq noeqmawr nya-awr, nargawr bi lavsav-eu gharduq, ngar jawr paw ciqpyawr taef-a laer Miqyaer aerluf-eu mae. Nawmaf-euq myavnuiv mawrnya-awr, naqbawr gaqnya-eu mirnae, arnavni guiqlanq huiq-eu nga. Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq hawr-eu Miqyaer-euq tsawrhaq deuq, nawmaf yamawr-euq jeq-anr mawrmawf duidui-euq khawf, maqya mawrhaw-aer, nawmaf yagaq-eu jeq-anr gaqmawf duidui-euq khawf, maqya gaqhaw-aq. Siqyoeq saeq-eu garkawv yawjeq majeq-eu dawqtsuif-anr narhaq sher. Garma-anr ga-ir-euq siqyoeq laer aer-eu-aq, Miqyaer Mirkhanq garkawv maeq gar yagaq-eu khawf, maqghovshaw nya-eu tsawrhaq deuq-anr aermawf-eu mae. Haiq-euq yawsanr lar-awr, aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer saeq-anr taq-eu jeq-anr jatawv ni yurbyov ghae-eu mae. Khaqlo lo yar-anr ga-ir-euq siqyoeq laer aer-eu-aq, Miqyaer Mirkhanq garkawv maeq gar yagaq ngae, maqnyir naq ni tiqpov taef-aer laqkhaq tiq caer hageuf-eu tsawrhaq deuq-anr aermawf-eu mae. Aerkhawf, duqcir maqtoeq zif nya-eu mirnae, ghawqmyanrni maqgmq-a. Dawq khoerdeuq-anr hageuf-eu baqdanae, shaq-eu zanq-eu jeq hawr-eu khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq ngae, tiqpov taef-aer coq-ir-eu mae. Aqgan gan yar-anr ga-ir-euq siqyoeq laer aer-eu-aq, dawq khoerdeuq-anr yagaq-euq khawf, shiqshaq jir garkawv khanqlanr-eu jeq hawr-eu pyurshuir myawqganq-anr gaq-eu nuima nae bi uvtaeq-awr, arsiq maqsiq le nya-eu tsawrhaq deuq-anr aermawf-eu mae. Mirtsaq mirmuiq muiq gar ga-ir-euq siqyoeq laer aer-eu-aq, dawq khoerdeuq-anr yagaq-awr ghovshaw nya-eu tsawrhaq deuq-anr aermawf-eu mae. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, aqdir aqmar arsiq siqle-eu mae. Tiqpav na deuq 100 bymr, tiqpav na deuq 60 bymr, tiqpav na deuq 30 bymr siqle-eu mae. Aqyawfmaf-anr Yeqsur yawjeq majeq tiq hmq heulof-aer par jamaeqnaeq-euq mae. Miqyaer Mirkhanq-aq, heulof-aer dur-eu mae. Tiqmir-aq, aqcawq yuftsir jir-euq yamq-anr, muir-eu tsawrhaq tiq ghaq oe-awr, caer siqyoeq saeqtaq-euq gar smrma saeqkhoeq-awr can-euq mae. Caer muiqlar-awr, ghovbymq ghovdov dov yamq tsaqlar ngae, smrma nawvlar taq-euq gar yamawr-euq mae. Zaqkhav deuq daeyar yawsanr ghaq jawrgar lar-awr aer-eu, Bawleq-or, nawr siqyoeq yawmuiq saeq-eu maqngeur te lor. Smrma khoerdeuq aqgar nae dovlar-euq ta. Aqyawf aer-eu, Muir-eu tsawrhaq tiq ghaq na nae janr-euq taef-a. Zaqkhav deuq aer-eu, Smrma khoerdeuq mofdzae jir-awq lor. Aqyawf aer-eu, Taqmof dzae-ir siq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf smrma mofdzae ngae, caer tserbawq tiq bawq na ghawr dzae-iq-euq bawle. Saer lavluiv yamq tsaqlar ngae keuvni, caer hawr-eu smrma tiqkawv lof-aer daeftawq luf-ur. Smrma deuq jeqhuq ghawr uiq-awr, arjanq janq uiq-awr, miqdzaq-anr bafpuiv ghaq mirtsa caer yaeq caer diq luiv-awr, caerjir-anr pi anr-awq laer, caer yaeq caer diq-eu tsawrhaq deuq-anr ngar aernaeq ma. Aqyawfmaf-anr Yeqsur yawjeq majeq tiq hmq heulof-aer par jamaeq naeq-euq mae. Mqtav mirkhanq-aq, heulof-aer dur-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq ghawqpaf arnuiv tiq nuiv yur-awr, aqyawf-euq yar-anr saeqtaq-euq mae. Ghawqpaf arnuiv-aq, arnuiv dawqtawvluf khoertav, aqcawq navmaqtser nyir teq dzaeq-eu arnuiv pyeuf khawf, daeflar maerlar ngae, sanqlanq dawqtawvluf navmaqtser huiqdzaeq-awr, arbawq bawqma ma-ir-eu mirnae, khoertav zaw-eu arjir deuq uqlaf-anr banq banq le-eu mae. Aqyawfmaf-anr Yeqsur yawjeq majeq tiq hmq heulof-aer par jamaeq naeq-euq mae. Mqtav mirkhanq-aq, heulof-aer dur-eu mae. Zaqmiqzaq tiq ghaq daeqtseq uicuiv yur-awr, caermeu smrpuq-anr keuq-awr, dawqtawvluf bi poq lar jir gar dur-eu mae. Garkawv khoerdeuq dawqtawvluf yawjeq majeq ja ja-aer, tsawrhaq armaf-anr Yeqsur maeqnaeq-euq mae. Yawjeq majeq maqja-aer maeqnaeq-euq tiqjeq-iq maqjav-a. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae aertaq-euq dawq heudeuq byanlarni, aqyawf khoerlof-aer maeqnaeq-euq mae. Ngaq-euq khaqmae ngar mr nga-awr, yawjeq majeq jamaeq naeq-awr, mirbae ngae nae zaftaq-euq jeq aqyawfmaf-anr jawrduq naeq ma. Yeqsur tsawrhaq armaf mafma jawrgar nae dov-ir-awr, irkanr lafkhoer urler ngae, aqyawf-euq zaqlanr deuq aqyawf jawrgar lar-awr aer-eu, Daeyar-anr daef-eu smrma garkawv yawjeq majeq khoer khmq-euq dawqtsuif tiqpov jamaeq laf sher. Yeqsur aer-eu, Siqyoeq yawmuiq saef-eu ghaq laer aer-eu-aq, Tsawrhaq-euq Zaqmar-anr aer-eu mae. Daeyar laer aer-eu-aq, mirtsaq heu-anr aer-eu mae. Siqyoeq yawmuiq laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq mirkhanq-anr taf-eu tsawrhaq deuq-anr aer-eu mae. Smrma saeq khoeq-eu muir-eu ghaq laer aer-eu-aq, naef sanqpaq-anr aer-eu mae. Caer lavluiv-eu aryamq laer aer-eu-aq, mirtsaq heu arsaq saq-eu aryamq-anr aer-eu mae. Caer yaeq caer diq-eu tsawrhaq deuq laer aer-eu-aq, mqtav ghaqkhaer deuq-anr aer-eu mae. Smrma-anr ghov uiq-awr miqdzaq-anr bafpuiv-eu lof-aer, mirtsaq heu arsaq saq ngae nan khoerlof-aer pyeuflar taef-a. Tsawrhaq-euq Zaqmar-aq, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq-anr pyaeq ghae lef-awr, aqcawq iq bar mrni janr-eu tsawrhaq dawqtawvluf hawr-eu, yawhaiq jeq kharmr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr, aqyawf-euq mirkhanq lafkhoer nae bisheuq dov uiq taef-a. Khoernar, aqyawfmaf-anr guv duidui lar paq-aer ghae-eu miqdzaq jaev bymr-anr bi bafpuiv-awr, khoergar ngoer ngoer-aer sheuq teuv teuv-aer yashaq taef-a. Khoerngae, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq-aq, aqyawfmaf-euq Aqda-euq mirkhanq lafkhoer nanrma lof-aer yawshaef bya taef-a. Naqbawr khar tsof-eu deuq narhaq-awq. Mqtav mirkhanq-aq, heulof-aer dur-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq daema tiqkawq-anr pyur panq mawr-awr, yav pymq taq yaf-euq mae. Aqyawf laqkhaq caer duidui-eu lafkhoer, kharjav-eu jeq dawqtawvluf anq jir-awr, daema khoerkawq zeur caev-euq mae. Tiqpov parya aernar, mqtav mirkhanq-aq, heulof-aer dur-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq muiqdui dui-eu arcar car khawfsaer sharpov luf-eu mae. Arjeq jeurni muiq-eu arcar car khawfsaer tiqsiq aqyawf mawr ngae, aqyawf kharjav-eu jeq dawqtawvluf anq-ir-awr, saer khoersiq zeur caev-euq mae. Tiqpov parya aernar, mqtav mirkhanq-aq, zaqdzaeq gar dur-eu mae. Iqmalavshav lafkhoer zaqdzaeq anr ghae ngae, ngaqshaq ngaqder yawqjeq navluf-anr dzae pymq-eu mae. Ngaqshaq tiqbyan ni dzaepaf ghaq ngae, lawdzer gheudov-eu mae. Khoernar nuiv-awr, ngaqshaq yawmuiq deuq khaqpuq-anr tser anr-awr, maqmuiq-eu deuq tser dzae-euq mae. Mirtsaq heu arsaq saq-euq arnan keuvle ngae, khoerlof-aer pyeuflar taef-a. Mqtav ghaqkhaer deuq dovle-awr, haiq-eu tsawrhaq deuq hawr-eu yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq-anr tserpav le taef-a. Haiq-eu tsawrhaq deuq-aq, guv duidui lar paq-aer ghae-eu miqdzaq jaev bymr-anr bibiq anr-awr, ngoer ngoer-aer, sheuq teuv teuv-aer yashaq taef-a. Garkawv heudeuq nawmaf ghovshaw-euq ma lor laer Yeqsur narhaq ngae, Ghovshaw-euq ma laer aqyawfmaf aer-eu mae. Aqyawf aer-eu, Dawqtsuif-aq, heulof-aer mae. Mqtav mirkhanq-euq zaqlanr pyeuflar-euq zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq aqgeu ghaq maqkaq, uvlanr lafkhoer jeqhmq taq-euq myawq yawshuif hawr-eu yawoer yurdov laf-euq nymrsanr aqda tiq ghaq-anr dur-eu mae. Yeqsur yawjeq majeq khoerdeuq jamaeq ghaq ngae, jawrduq khoertsanr-anr nae dov-ir-awr, aqyawf jawr-eu meuq-anr ghofler-euq mae. Aqyawf uqduq tanqnymr lafkhoer maeqnaeq tsovnaeq ghaq ngae, yagaq-eu tsawrhaq deuq zanqler-awr, heulof-aer aer-eu mae. Heulof-aer ghae-eu zaqsiq tsawrganr deuq aqyawf aqgar nae za-euq nga. Zanqler paq-aer ghae-eu gar heudeuq aqyawf aq jov-aer mrnya-eu nga. Aqyawf lafsar mar-euq aqli maqngeur lor. Maqlir-euq aqli khoerghaq maqngeur-a lor. Yaqkov, Yorsaev, Sirmoq Yordav aqha maernmr-euq ardov khoerghaq maqngeur-a lor. Aqyawf-euq dmrma dawqtawvluf heugar jawrjir-eu maqngeur-a lor. Teulof-aer ghae-eu zaqsiq tsawrganr deuq aqyawf aqgar za-euq nga. Khoernar, aqyawfmaf aqyawf-anr maq hageuf-a. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq-anr yawqgar navluf aqcawq taqhuiq-eu mae. Aerkhawf, aqyawf jawr-eu meuq hawr-eu aqyawf-euq irkanr lafkhoer aqyawf-anr maq taqhuiq naeq-a. Aqyawfmaf nuijan maqanr-eu mirnae, zanqler paq-aer ghae-eu ghawqmya jeq khoergar aqyawf maqmr maeqnaeq-a.